nanglitum, nanglitum la kopilo tin ke ho. Lake orange kali dei. Lake golimu pu ta pu, lapen thisorengnai pu ta pulo. Athe lake dawai, thorpik kethor ke seta dawai lo. Kopi adawai lo pulo tangte lake kidney stone, pok keso-it arlo gastric kopipi nane la pok athan kadokave hedi. Epor arlo kaheno abostu kedo-an kesaphaji aphan lo, kepangjirji aphan lo. La alang nanglitum sitame sorlo tangte alang pen nanglitum junon, la alang pensi nanglitum akeso anta medetpo, asuri suri alak alak operation dawai kenam nang la chepa-ik nangnelo, jo la kedo-an hedi. La nanglitum alang jun nangpo. La-ansi nanglitum aphan piningve apor neli video nangvanpi thekchotlo. Dome thakme, kardom.